Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta. Anăn kâo Ksor Sem, mơnuih Jrai. Pap ñe tơlơi pơhiăp kâo, đa Jrai, đa Rơđê, ñu lŭk biă. Kâo đaŏ ƀing ta thâo hluh mơ̆n. Ơ ană plơi pla, mơ̆ng tơña ƀing ta. Kâo hmâo tơlơi pơtă, klâo mơta. Klâo mơta. Djơ̆ ƀing ta mă, ƀu djơ̆ ta lơi ñu. Ta pơhiăp djru pĭt tơlơi mĭn. Mơnuih sa kâo nao, yua dah djŏp Jrai ƀai ta, djŏp mơnuih mơ̆ng tơña ta. Ta tui duah nanao. Kâo čang ră mơnuih sa, Y Bham Êñuôl, kâo ƀu jing tơlơi krŭ ƀă čar ka. Thŭn keng ñu, thŭn 1923. Laih ñu djai, thŭn 1975. Plah wah, ñu mơ̆ng dŏ hơdip. Ñu hmâo tơlơi mĭn, ñu hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi kơhnâo, hmâo tơlơi khĭn, hmâo tơlơi tai. Pioh drơi jăn, tơlơi hơdip ñu pô kơ bruă ană plơi pla, ană ƀôn sang. Ơ ană plơi pla, ană ƀôn sang. Ơi Adai brơi nanao mơnuih ta, ƀiădah ka ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Plah wah Y Bham Êñuôl dŏ hơdip. Ană mơnuih ta, ană Jrai ƀai ta. Ñu hmâo brơi klâo mơta tơlơi mơak, tơlơi gleh, laih truh tơlơi djai. Mơ̆ng plah wah, Y Bham Êñuôl kâo pơjing ƀar čơkă rơ̆ng, ƀing ta thâo laih. Ƀing gơ̆t ta thâo, tơlơi anăp ƀing ta, tơlơi gleh kơ ta. Mơ̆ng klâo mơta lĕ mơnuih sa, ană plơi pla, ayŏng amai adơi ta, pioh tơlơi hơdip ñu, tơ anih blah ngă, truh hmâo tơlơi djai. Ană ƀôn sang ta, ayŏng amai adơi ta, brơi tơlơi hơdip ñu, tơlơi anăp, tơlơi gleh. Ta klâo. Ơi Adai brơi ta nao anih tơlơi rơngai. Mơnuih sa kâo čang laĭ lĕ, brơi ƀing ta hơdơr Y Bham Êñuôl tăt kơ bruă ngă kiăng hmâo tơlơi pơklaih ană plơi pla ƀing ta. Brơi ta ŭ uăn hrŏm hơbĭt hrơi ñu blan ñu djai. Arăng hmâo lŏn čar, arăng pum kŭ arăng, rup arăng, khua arăng, ŭ uăn hrŏm hơbĭt hrơi yôm hŏk ak biă mă. Yua dah mă mơ̆ng ñu brơi tơlơi hơdip kơ phung ană čô ană bă truh lŏn čar ñu pô. Ƀiădah ta ka hmâo lŏn čar ôh, dưi mơ̆n ta ngă, kơkuh pơpŭ kơ ñu. Tơdah ană plơi pla dŏ mơ̆ng anih, anăp gleh, hrup mơ̆ng čar ta pô dih, pĭ pet mơ̆ng kơnuk kơna Yuan. Ta dưi ngă, amăng tơlơi mĭn ta pô, amăng sang anŏ ta pô. Ƀă anih ta nao, ƀă anih ta dŏ. Ŭ uăn hrŏm hơbĭt. Čang rơmang iâu laĭ Ơi Adai nanao, čang Ơi Adai mă thim anih plŏng, ñu đôč laih tơlơi hơdip ñu. Anŭn kâo pơhiăp mơnuih sa čang pơtă ƀing ta, brơi ta ŭ uăn hrŏm hơbĭt khua Y Bham Êñuôl. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ sang anŏ ñu, kơnung djuai amai adơi, ñu hmâo tơlơi gir pơbiă rai tơlơi krŭ. Sa tơlơi yôm. Kâo thâo, mơ̆ng tơlơi hmâo tơlơi anăp, hmâo tơlơi gleh, truh tơlơi djai. Ƀing ta abih bang bruă anŭn, pă anih ih nao hmâo sa sa tơlơi, tơlơi djai, tơlơi brŭ, tơlơi hŏk mơak. Mơnuih dua arăng kă dơ̆ng mơ̆n, ơ ană ƀôn sang, ayŏng amai adơi. Y Bham Êñuôl ñu djai laih, ñu brơi kơ ơi khua ta kơ Ksor. Tăt jơlan kơ bruă ñu ngă, kiăng pơklaih ană plơi pla ta ăt kơ kaĭ mơ̆n. Ksor Kơk, ñu pioh pran jua tơlơi hơdip ñu kơ bruă ană ƀôn sang, tơlơi khĭn ñu, tơlơi tai ñu, tơlơi rơgơi ñu, tơlơi kơnong kơnăk ñu, ñu kơ biă abih, kiăng hmâo ană plơi pla tơlơi rơngai. Tui anŭn ơi khua Kơk Ksor, thŭn keng ñu thŭn 1944, ñu djai jing lơ 9 blan 1 thŭn 2009. Ăt kar kaĭ mơ̆n. Plah wah, ta kơdŏng ur krao, kiăng hmâo tơlơi rơngai rơkâo mơ̆ng kơnuk kơna Yuan mơ̆ng thŭn 2001. Tui anai, hrup kơ laĭ tơ̆ng tơlơi, ñu hmâo klâo hơdră tơlơi anăp ta. Mơnuih sa ăt tơlơi djai, mơnuih dua tơlơi ư̆ pă, tơlơi anăp, tơlơi gleh, tơlơi tơm ruă. Mơnuih klâo, Ơi Adai tăt jơlan ta. Ta truh, ta tăt ñu. Ăt kar kaĭ mơ̆n. Ksor Kơk, khua ta Ksor Kơk ñu gleh, păt tơ djŏp čar ƀar. Kâo brơi ƀing ta čang rơmang hơdơr tơlơi anai. Amăng lơ 9 blan 1 thŭn 2009, 12 mông hrơi dŏng. Brơi ta ŭ uăn hrŏm hơbĭt, kơkuh pơpŭ kơ sang anŏ ñu, rơngot hrŏm hơbĭt amăng hrơi anŭn. Kâo brơi abih ƀing ta ngă rĭm thŭn tui hluai anih. Tơdah anih ta rơngai, ta dưi ngă kơkuh rup ñu, ŭ uăn hrŏm hơbĭt, rơngot hrŏm hơbĭt amăng hrơi anŭn. Pô ƀing čar ană Jrai ƀai ta, ană plơi pla čar ƀan tơnah. Kiăng tui hăng anih, Tơdah dưi ngă, dưi ung uăn hơbĭt, tơdah ƀu dưi, ta dưi ngă kơkuh pơpŭ rơngot hơbĭt amăng 12 mông hrơi dơ̆ng amăng hrơi anŭn. Lơ 9 blan 1 thŭn 2019. Rĭm thŭn ta ngă. Ung uăn hơbĭt amăng sang anŏ anŭn pô. Ung uăn amăng hmua đang. Ung uăn pơ sang hră. Pă anih hiư̆m năng ta ung uăn hơbĭt. Ung uăn iâu laĭ kơ Ơi Adai, abih Ơi Adai ruah ñu pơkŏn dơ̆ng. Ơ ană plei pla, ayŏng amai adơi. Ƀiădah hơdơr dua mơta khua anŭn. Kơkuh bơni kơ ñu. Hơdơr kơ ñu. Kơkuh pơpŭ kơ ñu amăng hrơi djai. Brơi ƀing ană plei pla ngă rĭm thŭn. Mơ̆ dua. Pô mơ̆ klâo dơ̆ng lĕ. Ơi Adai brơi mơta. Dŏ hmâo anŭn lip lip mơnuih ta. Ƀu thâo abih ôh. Kăn tơlơi djai, kăn tơlơi ruă, laih truh tơlơi rơngai ƀing ta. Anih ăt klă. Mơ̆ klâo anai ơ ană plei pla. Ta čuh laih ta tăk ñu anai. Anih rơngai. Anih ăt klă. Sang ta hmâo, dêh ta hmâo, păk ta hmâo mơ̆n. Ơi Adai brơi ta suaih pral. Hmâo laih khua dua čô ñu rơngiă laih. Čang rơmang Ơi Adai tăt thim lăm ƀing ta. Mơnuih hlơi Ơi Adai ruah pơanăp dơ̆ng. Brơi ƀing ta djru hơbĭt. Ơi Adai brơi ta rơgơi, tơlơi suaih pral, đa mă bruă tŏng ti, đa dưi pŏk bruă pô. Brơi ƀing ta hơdơr nanao. Anăm mĭn ôh dram gơnam ta hmâo lĕ ta pô. Dram gơnam Ơi Adai brơi, laih tơlơi bơngăt. Mơ̆ng lŏn tơnah, yua kơ ih ƀăm ñuôl, khua ta kơ kơsol. Tăt lăm ta, anih hiam klă, anih rơngai, anih hơ̆k mơak. Ƀiădah tha čuăt laĭ, ƀơ̆ng boh dơr pô pla, ñŭm ia dơr pô sŏ. Abih bang bruă ta ngă, amăng dêh čar ta anai. Ta ka hmâo tơlơi rơngai ôh ană plei pla. Ta pơgop bĕ tơlơi mĭn. Djru hơbĭt bĕ. Čang rơmang ta iâu laĭ Ơi Adai kơtang. Glŏm abih tơlơi soh mơnơ̆ng plŏn, ngă tơlơi hiam pơanăp anai. Kâo čang rơmang ƀing ta, laih ƀing mă bruă. Tui dah biă, laih lu mơnuih pŏk bruă ngă ñu pô, Yuan iâu công ty, Mi iâu business. Ƀing ta gop bĕ tơlơi mĭn, anăm ĕt, anăm klih ôh. Djru hơbĭt. Iâu laĭ hơbĭt tơdruă ƀing ta, pơpă ană plei pla ƀing ta. Ană plei pla tơdruă tơlơi tơnap, tơlơi gleh. Ơ ană plei pla. Kâo bơngot hning biă mă. Kâo bơni ƀing ih, hmâo pran jua. Ană ayŏng, ană adơi, ană amĭ, ană ama, pơyơr tơlơi hơdip ih. Sung nao pơanăp, glung nao pơanăp, čơčan ñu pô, kiăng hmâo tơlơi ană plei pla, truh tơlơi djai, tơlơi tơnap, tơlơi gleh. Brơi ƀing tŏng ti dŏ čar tăt ñu anai, gop bĕ tơlơi mĭn. Sĭt sat tơ yôm. Kâo lŏk kơdơ̆ng mơ̆ sa, ƀiădah hơdơr kơkuh pơpŭ kơ hrơi djai ih ƀăm ñuôl. Djŏp čar. Mơ̆ dua. Ƀiădah kơkuh pơpŭ, ung uăn hơbĭt hrơi djai kơ kơsol. Mơ̆ klâo, abih bang bruă ta ngă. Kâo laĭ laih, ƀơ̆ng boh dơr pô pla, ñŭm ia dơr pô sŏ. Anăm mơ̆ hơbĭt ôh. Čang rơmang Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing abih ƀing ta, ană čê bĕ djŏp čar ƀăn tơnah. Ngă tơlơi anai bĕ, anăm mơ̆ hơbĭt ôh. Brơi ƀing ta hơdơr nanao rĭm thŭn. Pă anih dŏ, pă anih nao. Anŭn tŭ ta klâo kiăng ta abih bang ta, čang rơmang Ơi Adai iâu laĭ, ta abih ta iâu laĭ kơ Ơi Adai kiăng pơgop hơbĭt. Hmâo Ơi Adai ruah brơi mơnuih tăt lăm ƀing ta anŭn. Bruă anet, mơ̆ ta bruă prŏng. Hlơi pô kŏ pơjing anet, kŏ pơjing prŏng, brơi pơgop pơjing sa. Anŭn sa tơlơi yôm. Yua ta hil kơnuk kơna Yuan ôh, ta ƀu khăp bruă ñu ngă. Čang rơmang ñu hơdơr tơlơi anai, ñu pap ană čê ƀai, ñu mơnuih ta ăt mơnuih mơ̆n. Tơ anŭn ană plei pla. Kâo pơtă tơm anŭn, ƀing ta djơ̆, ta mă, ƀu djơ̆, ta lui ñu. Ƀiădah anăm mơ̆ hơbĭt ôh, pơpŭ kơ khua ta hrơi ñu djai, mơ̆ng dua čô khua anŭn. Kâo čih tơlơi pơhiăp, kâo čang rơmang ƀing ta ngă tui,